Быйыл сайын Чурапчыга республикатааҕы тохсус олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнэн уонна улууска олоҥхо сыла биллэриллэн, маныаха туһаламмыт үгүс өрүттээх дьаһаллар саҕаланнылар. Бу күннэргэ Арчы дьиэтигэр Олоҥхо театрын артыыһа Саха Республикатыгар биллэр олоҥхоһутун Валентин Исаковы кытта көрсүһүү ыытылынна. Уус Майаттан төрүттээх устар ууну сомоҕолуур уран тыллаах олоҥхоһут Валентин Исаков оҕо эрдэҕиттэн олоҥхону сэҥээрэн улааппыта. Онуоха аан бастаан 1957 сыллаахха радиоҕа Оһоллоох үйэҕэ ороһулаан төрөөбүт оҕо тулаайах диэн олоҥхону Эһэтэ Дьэримиэй оҕонньор үөлээннээхтэринин олоҥхо тылын-өһүн, толоруллуутун бэккэ сыныйан ырытыһаллара кыра Валентиҥҥа өйүгэр-санаатыгар иҥэн хаалбыт. Арчы дьиэтигэр тэриллибит көрсүһүүгэ хас да олоҥхоттон быһа тардыылары толордо. Кини билиһиннэрбитинэн оруолларга толорор олоҥхолорун киллэрэн туран уопсайа 22 олоҥхону толоруон сөп. Онуоха ис-иһиттэн суккуллар уран тыл күүһүгэр тирэҕирэр. Олоҥхо иһин элбиэх курдук, кэҥиэх курдук, олоҥхоһут үксүөх курдук. Бу маны тэрийэргэ үгүс элбэх үлэ барар. Ол курдук уруйдан улуу олоҥхобут диэн улахан дьоннорго олоҥхоҕо күрэхтэһии баар. Онон те бары араас хайысханы хабан туран эрэ иһин туох үлэ барар эбит. Валентин Гаврильевич этэринэн, аныгы технологиялар балысханнык сайдыбыт кэмнэригэр европейскай культура, ол эбэтэр хараҕынан көрөн ылыныы толкуйдааһын улаатта. Онон истии, өйгө ойуулаан көрүү таһыма кыччаата диэн бэлиэтиир. Бу маннык киһи кэлин биһиэхэ биһи оҕолорбутун кытта биһи бу нэһилиэги кытта көстүүтэ сүрдээх үөрүүлээх. Ити курдук олоҥхоһут Валентин Гаврильевич ыалдьыттааһына улууска Олоҥхо сылыгар анаммыт бастакы дьаһаллартан биирдэринэн ааттанна. Маны тэҥэ аны сайын Чурапчыга ыытыллыахтаах республикатааҕы тохсус Олоҥхо ыһыаҕын тэрийиигэ биир дьоһун суолталаах тэрээһининэн буолла. Анна Захарова, Ньургун Филиппов, Саха телевидениетэ, Чурапчы.